маєме за велику честь покликати на сцену прекрасну співачку, солістку Закарпатського народного хору Мирославу Копинець із своєю красною співаночкою. Зустрічайте! Мирослава. Дорогі брати русины, вітаю вас із таким прекрасным святом і хочу вам заспівати єдну дуже стародавню баладу із зборника Володимира Гошовського. Называть ся «Ой, в річці», каже біл. Ой, в річці, каже білий, з білої сте вовны, хто вас буде в річці пасти, як піду до войны? Ой, загріло тай сонечко, напала туй білу, тай на того вівчарика, што з вівцями в ділу. Молоденькый вівчарику, сіренькі в тя очі, через твої сірі очі не сплю до півночі. Ой, трумбе тай не трумбече, пищалка не дує. Кой вівчаря дома не є, бо вівчар вандрує. Заслужену людину, нами всіма любиму співачку, солістку Закарпатського народного хору Олену Миколаївну Поляк. Дуже прошу її на сцену. Дорога моя русинська родина, дуже багато я розпоїздила з Закарпатським народним хором. Майже 40 років. Послідня моя була поїздка, мене запросили у Канаду. Я нічого не, я думаю: «Боже ти мій, я ж тільки співаю закарпатські народні пісні. Що я там буду робити?» Люди добрі, як вони нас щиро приймали мене, я вам не можу це передати. І це було п'ять самих таких головних міст. Значить, це було Монреаль, коли ми прилетіла. Потім було Ванкувер, потім Вінніпег, потім було ще два, а в самому послідньому були у Торонто. Це був послідній наша зустріч. Я дуже рада, що я там всіх русинів могла розвеселити. Дуже рада, що ви мене... Я не чекала цього, що мене сьогодні хтось запросить на сцену, і я щось про себе розкажу. Та я дуже багато могла би розказувати, айбо вам треба ще других усіх учути, якщо правду казати, правда чи ні? Олена Миколаївна, може, заспіваємо дуетом? Та якщо я зможу у свої, най Бог простить, 83 роки, вибачте, ну, але я постараюся. Це моя перша пісня у закарпатському хорі. Я співала, коли мене Михайло Михайлович Крячко почув один куплет. І всьо, він каже: «Хай пише заяву». От з того часу я і ця пісня, це моя любима. Ну, давай піддержуй мене. Тече вода каламутна, мила моя чогось смутна. Я не смутна, лем сердита, бо я зночі була бита. Била мене мамка зночі за Іванкові чорні очі, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Мамко моя солоденька, і ти була молоденька, ти ходила так за няньком, як я тепер за Іванком. Тобі було легко мати, між своїми вибирати. Ти вийшла за мого нянька, я люблю чужого Іванка. А я Іванка так люблю, де зійдуся, там цілую. Ой, Іванку, серце моє, нема таких, як ми двоє. Тече вода коло млина, мамко моя, я не винна, бо ми такі паровані, як горнятка мальовані.